Hi ei pi ei nu hi 2012 lai vel niin ka hriet a, 13 amanih. An khuoa hin Tuizawnte a hin ka va fe a, an hnam chu Sekachep a nia. A mit hi kum 10 ding hi a mit hi an thim a, khawmuol hmu ta loa um a nih. Khawmuol hmu thei ta loa kum 10 a um chu ka va fe ṭum an hi a mit varna dingin ṭawngṭaina kan nei kha hi. Vawisun chenin kum 2025 May thla chen a mit hi tuhin a la var zing a. Lalpan mit varna la pek zing a. Lawm um em a hi kan la va fe nawk an ina. Ei Pathienin thar takin ropuina chang sien la. Hi ama hi Lalpain kum 10 vawng vawng mitin thim mitin del chu chu chu. Ni khat khawm ei mit hang indel sien la, ning intel a um ding a nih, nghawk a um ding a nih. Kum 10 mitin thim ang um chu. Lungsiet um tak chu a nih. Na chu, mi beidawng ṭawngṭaina Lalpan a hriet a. Hmu theina nei nuomhai ta kuoma Lalpa an puong a, Pathien zawngtu tak tak, kotu tak tak hai kuoma Lalpan an mit a sukvar hlak a nih. Bartimai khawm kha a mit an del a. David naupa, mi sukdam rawh, David naupa tiin a khek a. Lal Isun a mit indelna sukvar pek a nih. I beidawngna i natna kha Lalpa kuoma inthlun ve la. Pathienin nang khawm i natna kha sukdam ve nga ti che a. Mal a sawm ve ding che a nih. Chu ding chun Pathienin thlirtu le lo ngaituhai khawm Lalpain in harsatna malsawmin ṭhangpuitu pe pei raw se cheu. Kan lawm e. Aw.